Hello, sati bhai khan. Apni khan sob ke welcome kuri ase moi laga channel te. Aji moi ekta short video loi kena ahi ase. Etu mobile tricks laga hobo. Aru etu moi GPay laga upor te banai ase. To apni khan sob pra bhal pra sabi koina etu janai di ase. Etia ama khan video ke sai kena jabo. Ama khan bank account pra poisa khan tu mane automatic najani kene kati di thake. To besibak manu khan ke bi hoi etu. Account pra poisa kati dibo moina moina te na, eneka type te mane bishi kati se koa nohoi kena chutu mutu na. Etu ki karne kati thake koile tu, ama khan kiba ekta service te ama khan activate kuri de, aru etu auto payment na, auto pay te mane ama khan activate kuri dia karne ama khan laga etu poisa tu bank account pra mane automatic time punchise koile takhan eneka kati de, deduct kuri de. To ama khan etu keneka rokhai dibo lage, etu moi apni khan ke etu koi dibo. Etu rokhabole karne first te ama khan etu GPay khulibi. Moi click kuri di ase GPay ke. GPay khula piche te eneka ulabo. To ama khan etu profile te click kuribi. Profile te click kura piche te etu niche, etu major te sabi. Etu major te etu thakibo. To etu major te mane etu auto pay koina thakibo de. Etia moi laga yate etu nai. Kile koile etu moi ke eku service nai etu nishina khan. Automatic poisa kata khan moi ke eku nai. Etu karne yate auto pay laga option tu ula nai. To apni khan kunba khan ke etu thakise koile tu yate auto pay koina ulabo. To etu tu apni khan tate click kuri kena auto pay ke click kuribi. Ena hoile tu ki laga service activate kuri kena ase etu ulabo. Mane ki laga department hobi, ki laga mane company laga hobi na. To tate click kuribi aru bi click kuri kena auto pay cancel tate click kuri dibi. To auto pay cancel ke click kuri dise koile tu etu apni laga poisa takhan pra ene deduct kuri thaka, kati thaka tu rukhi jabo, harai jabo. Koina moi etu janai bole di ase. Eta aru kunba khan PhonePe use kura khan thakibo. Etu PhonePe te bi eneka ase. Ene example moi PhonePe laga dikhai dibo. Tate bi profile ke jabi, profile ke jai kena niche te jaile yate payment management koina ase. Tate auto pay koina ase na, A koina likha tu. Tate click kuribo. Click kuri kena, click kurise koile yate sabi na, moi ke bi ekta ase to yate na. To eneka ulai ahibo. Thakise koile eneka ulabo. To moi yate ene click kuri dise de upor te. Click kura time te eneka ulai to niche last wala ke sabi, delete auto pay na, moi yate click kuri dise de. Confirm kuri dibo. Etu piche te, sorry. Etu auto pay deleted successfully eneka ulai ase na, mane etia tu moi laga etia message bi ahi jaise, etu delete hoise koina ulaise de. To etu remove kuri dibo moi, confirm na, etu tu already moi delete kuri dia ase. Yate etu eneka mane delete hua piche te etu remove kuri dibo lage. Remove kuri dise koile etia tu napabo na. Etu eneka same he pabo etu Google Pay te bi. To apni khan eneka kuri kena etu khan tu kati dibo pare koi kena moi first te apni khan ke etu janai di ase. Etia second te jabo. Second te ki ase koile, ama khan Google Pay tu bishi use kore. Manu logote poisa pathabole karne, nohole ba aman manu la hat para poisa receive kuribole karne na, nohole mobile recharge kuribo, har kisim sob ke etu ama khan GPay tu use kore. To etu eta suppose eta moi manu ke poisa pathabole ase, to moi scanner tu khulibole ulabo to na, scan kuri kena he etu QR code ke scan kuri kena he poisa pathabole ase. Etu karne etu ama khan etu GPay laga apps tu khuli kena tate profile te jai kena tate etu scanner khuli kena koina bishi lamba jora ase ro na. Etu para shortcut te apni khan para etu scanner khulibole karne ki kuribo lagibo? Etu GPay laga app te jai kena tate long press mari dibi, eneka ulai ahibo. Eneka ulai aha piche te upor te dikhi na scan any QR code. Tate dabai dibi, koina scan kuri kena poisa pathai dibo paribo. Aru phone number te bi pay kuribo paribo, niche te ase, tate click kuri kena phone number dhali bi pay kuri dibo paribo. Aru mobile bi recharge kuribo paribo, tate charta option ulai na ase. Etu ekdam shortcut apni khan ke moi etu dikhai di ase. Etu para moi apni khan etia moi para ki dikhai di ase apni khan sob etia buji kena paise koina moi etu hope kuri di ase. Aru para tak apni khan etu moi la video ke bhal paise koile tu share kuri dibi para tak friends khan ke. Najani thaka khan karne tu bhal hobo, jana khan karne eku nohoi. Aru para tak share kuri dibi, subscribe kuri dibi koina etu bi janai di ase apni khan sob logote. Next video te bi moi etu nishina videos khan bishi, enika mobile tricks khan etu nishina type khan moi bishi loi kena ahibo. Apni khan next video bi enika rukhi thakibi de koina etu bi apni khan ke janai di ase. Etia apni khan sob logote bye bye.